אונז הייבן מיר אן דא מיט א פרישקייט, די פערדע פרק אין חולין, די לעצטע איז געווען זייער א לאנגע, לאמיר זען ווי לאנג די איז, ניין די איז נישט אזא לאנגע, דאס איז בהמה המקשה, המקשה actually, איז כ'מיין המקשה, יא, יא, איז פיין, לערנען רבי חיים רבי שמעון ישראל דוד, איז מ'האלט מיר דא. by the way, סתם, אה, רפואה שלימה, יאסי, אונזער יאסי, ווי הייסט ער? יאסי ווייס, האט donated א kidney, דאס איז א מורא'דיגע זאך, ברוך השם דא אין אונזער געגנט איז שוין באלד דא מער kidney donors ווי מענטשן מיט צוויי kidneys, so מען דארף, אונז encourage מיר זייער שטארק מענטשן זאלן גיין swab ן, מען זאגט נישט חלילה, מען זאגט נישט א מענטש וואס צו טון, יא donate ן, נישט donate ן, דאס איז נישט בידו בכלל, אפילו אויב דו ווילסט קענסטו נישט donate ן. אבער וואס מען קען יא טון איז מען קען swab ן, און אויב דו העסט זיין א match וועסטו פרעגן א שאלת חכם דעמאלטס, ערשט וועסטו פרעגן די דאקטער וואס ער האלט נאכדעם וועסטו פרעגן א שאלת חכם, אדער פארקערט. על כל פנים איז נאך א נאך נאך א נאך א public service announcement האב איך געהאט, כאילו מענטשן הערן דאס אויס אבער וואס א חילוק, כ'האב געהאט א וויכטיגע, אה! אז דער חיים אברהם שמריכים אז די די sponsorship בכלל, אויב איינער וויל sponsor ן אנדערע שיעורים אויך, די געלט גייט towards ארויסגעבן מיין טאטע'ס שיחות. די וואך האבן זיי ארויסגעגעבן א שיחה, און עס קאסט אסאך געלט ארויסצוגעבן די שיחות, ס'איז א tremendous amount of money, חוץ אויב מ'וויל מאכן מיט AI, וואס דאס וועט עס, whatever, מ'וועט עס קענען ליינען אזוי ווי אלעס אנדערש פון AI, אבער עכטע value מיט עכטע נשמה, מיט עכטע גוטע writers און editors קאסט אסאך געלט, און די וואך האב איך עס ארויסגעגעבן און איך האב באקומען emails און phone calls, ווייל ס'איז דא א ריזיגע mailing list פון אפאר הונדערט מענטשן וואס באקומען די שיחה, און גארנישט, איך האב באקומען א tremendous amount of feedback, און ס'איז א גוטע זאך, ס'איז א גוטע, מיין טאטע האט גוט געזאגט, באמת גוט געזאגט, unbelievable, און. ווער זאגט? אה, איין מינוט, דאס לאזן פאר אנדערע מענטשן. okay, איז יא, 100%. אבער מען קען, ס'דא אנדערע שיעורים, ס'דא די נביא שיעורים, ס'דא אנדערע זאכן. anyway, איז ס'איז באמת א א חשוב'ע זאך. און איינער וואס וויל subscribe ן צו די שיחות, איז שיחות אליעזר at gmail dot com. figure out how to spell it, שיחות אליעזר at gmail dot com, מ'קען דארט באקומען די שיחות, די אלטע שיחות, שוין ארויסגעגעבן to date האב איך ארויסגעגעבן eighty two שיחות, יא דאס איז געווען יעצט גליון eighty two, eighty two שיחות וואלט איך געזאגט די average איז איז צען pages בערך, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין צוויי pages שיחות ס'איז מערכות, על כל פנים איז פיין, anyway דאס איז געווען די public service announcement, יעצט קומט דא צייט צו לערנען די דף. פיין, זאגט די הייליגע משנה, בהמה המקשה לילד, ס'איז דא א דין אז א בהמה, א בן פקועה, יא א בהמה וואס מ'שעכט די מאמע, און מ'טרעפט אינעווענדיג, so מ'שעכט א קי און מ'טרעפט אינעווענדיג א בהמה, איז די הלכה אז מ'קען עסן די בהמה אן קיין שחיטה, ס'איז כשר, ס'ווערט, ס'ווערט נפטר פון שחיטה דורך די מאמע'ס שחיטה. יעצט וואס אונזער נושא דא גייט זיין איז, וואס איז אויב די בהמה איז געווען האלב אינעווענדיג און האלב אינדערויסן? איז בהמה מקשה לילד, so די מאמע איז מקשה לילד, זי געבט birth, basically זי איז אריין אין א state פון געבן birth, איז דעמאלטס והוציא העובר את ידו, און די עובר האט ארויסגעשטעקט זיין האנט, והחזירה, און עס צוריק אריינגענומען. מותר באכילה, מען קען נאך אלץ עסן, ס'מותר, וואס איז מותר וועמיר זען באלד, ס'מותר באכילה, אה דאס איז נאר ידו, אבער הוציא את ראשו, איז אף על פי שהחזירה הרי זה כילוד, so, אויב די עובר האט ארויסגעשטעקט זיין האנט, און ער האט צוריק אריינגענומען, איז דעמאלטס קען מען אים עסן, קען מען עס עסן. אבער די קאפ, די רגע האט ער ארויסגעשטעקט די קאפ איז ער א ילוד, איז דעמאלטס צו ער האט יא אריינגענומען נאכדעם, צו ער האט נישט אריינגענומען נאכדעם נישט נוגע, דעמאלטס דארף ער זיין אייגענע שחיטה. חותך מעובר שבמעיה, מותר באכילה. so, איינער האט אריינגעשטעקט זיין האנט אין די אין די רחם פון די פון די בהמה, און ער האט דארט געטשאפט, לאמיר זאגן ער האט צושניטן די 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 עובר, איז יעצט נאכדעם וואס מ'שעכט די מאמע, איז דעמאלטס קען מען עסן אלע די pieces, ווייל די pieces זענען נישט קיין אבר מן החי, ווייל זיי זענען קיינמאל נישט ארויסגעגאנגען חוץ חוץ למחיצה. גערעכט. איז אזוי, אפילו אויב דו שניידסט, כ'וועל דיר שוין זאגן, ווייל ס'וואלט געווען א צד, לאמיר עס contrast ן, לאו דווקא איז דא א גרויסע חידוש דא, אבער מן הטחול ומן הכליות אסור באכילה. דאס איז וואס ער וויל דיך זאגן. אז לאמיר זאגן דו נעמסט די די שניידסט אפ די די kidneys פון אה א kidney surgery, איינער מאכט א kidney surgery מיט א בהמה בשעת ער לעבט, so ער שטעקט אריין די הענט און ער מאכט א surgery, ער chop ט אפ די kidney, ער לאזט עס אינעווענדיג, meaning די kidney איז נישט ארויס פון די גוף פון די בהמה. און נאכדעם שעכטסטו די בהמה, די הלכה איז אז ס'איז נאך אלץ אבר מן החי, ווייל היות ער איז געווען disconnected פון די פון די host, פון די מאמע, ער איז געווען disconnected בחייו, און ממילא יעצט אז ס'ווערט געשאכטן ווערט ער שוין נישט מותר בשחיטה, ווייל וויאזוי זאל ער ווערן מותר בשחיטה, וואט שייכות, ער איז געווארן disconnected מחיים, איז יעצט ווערט ער שוין נישט נפטר בשחיטה, מה שאין כן די עובר ווערט יא נפטר בשחיטה, אפילו די עובר איז שוין געווען disconnected מחיים, דאס איז א חידוש, זה הכלל. דבר שגופו אסור, שאינו גופו מותר. so עפעס איז א חלק פון די גוף אזוי ווי די כליות און די טחול, איז דאס אויב ס'איז געווארן disconnected מחיים איז עס אבר מן החי, און אפילו ס'איז געבליבן אינעווענדיג ווערט עס נישט נפטר בשחיטה ווייל ס'איז נישט connected, ווייל ס'איז א דבר שבגופו דארף זיין connected בשעת די שחיטה. אבער אויב עפעס איז שאינו גופו אזוי ווי א עובר, איז איז עס זייער אינטערעסאנט, ווייל א עובר מצד אחד איז אינו גופו וועגן דעם אויב ער איז chopped up מחיים און ער איז געבליבן אינעווענדיג קען מען עס עסן, on the other hand ווערט ער מותר בשחיטה. לכאורה אויב ס'איז אינו גופו וויאזוי ווערט ער מותר בשחיטה? אויב ס'איז גופו פארשטיי איך, אזוי ווי א פיס ווערט מותר בשחיטה ווערט א עובר מותר בשחיטה. אבער זאגסט מיך ניין, ס'איז נישט קיין דבר שבגופו. איך זאג, ס'איז א אינטערעסאנטע נקודה, אז at the same time, טחול און די כליות איז ווערט מותר בשחיטה וועגן דעם אבער ס'ווערט מותר בשחיטה אין א נארמאלע אין א רעגולער situation און וועגן דעם אויב דאס איז disconnected פאר דעם איז עס דעמאלטס געווארן אבר מן החי אפילו עס איז אינעווענדיג און דעמאלטס העלפט שוין נישט די שחיטה. איך זאג א עובר מצד אחד איז נישט קיין דבר שבגופו וועגן דעם אפילו עס איז disconnected מחיים איז נאך אלץ ווערט עס נישט ווערט עס נישט אסור אבער ס'ווערט מותר בשחיטה. אוי סתם ס'איז אינטערעסאנטע זאך וואס מ'דארף דא פארשטיין. okay. זאגט די הייליגע גמרא. אמר רב יהודה אמר רב האבר עצמו אסור. אה. so, מ'דארף דא פארשטיין אזוי. אז די בהמה הוציא ידו חוץ למחיצתו. האט ארויסגעשטעקט די הענט, די הענט איז ארויסגעקומען פון די רחם, so מ'זעט ס'שטעקט זיך ארויס א האנט, איז יעצט וואס שטייט אז די בהמה, זאגט רב אז דאס וואס די משנה זאגט אז ס'מותר מיינט נישט אז די האנט איז מותר צו עסן, ס'מיינט אז די בהמה איז געווארן מותר צו עסן ווייל ס'הייסט נישט ילוד, ווען ער האט ארויסגעשטעקט זיין קאפ הייסט ער א ילוד, אבער ווען ער שטעקט ארויס זיין האנט איז ער נישט קיין ילוד און מיט דעם אבער די האנט אליין טאר מען נישט עסן. מאי טעמא דמקרא בשר בשדה טריפה לא תאכלו, אז אז ווען ס'איז אין די שדה ווען ס'איז exposed דאס איז לא תאכלו, כיוון שיצא בשר חוץ למחיצתו נאסר. פיין. זאגט רב אז בשר וואס יצא חוץ למחיצתו איז אסור, אבער וואס זאגט די משנה אז ס'האט נישט קיין דין ילוד? תנן, בהמה המקשה לילד, והוציאה אותו בידו והחזירה, מותר באכילה. מאי לאו, ס'גייט ארויף אויף מותר באכילה גייט ארויף אפילו אויף די אבר. די משנה זאגט יא והחזירה. לאמיר זען, האלט אזוי. זאגט גמרא מאי לאו אבר, גמרא לא, א עובר. אז מותר באכילה גייט ארויף די עובר. זאגט גמרא אי עובר מאי איריא החזירה, אפילו לא החזירה נמי. אה, איז אויב מ'רעדט פון עובר, איז אפילו געבליבן מיט די האנט אינדערויסן, און אז ער האט די האנט אינדערויסן האב איך גע'שחט'ן די בהמה. אין אנדערע ווערטער, די גמרא זאגט אזוי, בשלמא אויב דו ווילסט מיך זאגן אז ס'גייט, דאס איז משה חיים האט געמיינט צו פרעגן. בשלמא אויב דו אויב דו ווילסט זאגן אז אויב ער האט צוריק געברענגט די האנט מעג איך עסן אפילו די האנט, פארשטיי איך די value פון וואס דו זאגסט מיך והחזירה. אז אויב האט ער צוריק געברענגט די האנט און בשעת די שחיטה די האנט געווען אינעווענדיג מעגסטו עסן די האנט, און אויב נישט מעגסטו נישט עסן די האנט. פארשטיי איך די function פון די ווארט החזירה. אבער אויב זאגסטו מיך אז קיינמאל מעג מען נישט עסן די האנט אפילו אויב החזירה, וואס זאגסטו החזירה? זאג נישט החזירה. גמרא, אי העובר מאי איריא החזירה אפילו לא החזירה נמי. גמרא, ביסט גערעכט, הוא הדין אף על גב דלא החזירה. אין אנדערע ווערטער, החזירה איז נישט מעלה און מוריד. די הלכה איז, אויב, לאמיר צוריק גיין צו די מעשה, א בהמה המקשה לילד, און האט ארויסגעשטעקט די האנט, און יעצט מיט די ארויסגעשטעקטע האנט האסטו גע'שחט'ן די בהמה, איז די בהמה מותר צו עסן, די האנט איז אסור צו עסן. נישט קיין חילוק צו די האנט איז געווען אינעווענדיג ביי די שחיטה, צו די האנט איז געווען אינדערויסן ביי די שחיטה, די האנט גייט אייביג זיין אסור צו עסן. איז אויב אזוי פארוואס mention סטו החזירה? זאגט די גמרא איידי דקא בעי מתניתין סיפא, הוציא את ראשו, און אף על פי שהחזירה הרי זה כילוד. אה, און דאס איז א חידוש, ווייל דו וואלסט געמיינט אז אויב ער האט צוריק אריינגעברענגט די קאפ, איז יעצט האט ער א דין ווי, האט ער נישט קיין דין ווי א ילוד, און עס זאל יא זיין מותר אלס בן פקועה, תנא רנן נמי רישא החזירה. די גמרא וסיפא מאי קא משמע לן? וואס קומט מיך די סיפא זאגן? so דו קומסט מיך דא זאגן. אז א עובר שהוציא ראשו האט א דין ווי א ילוד, אפילו החזיר את ראשו. נו, פאר דעם דארף איך צוקומען צו א משנה אין חולין? גמרא, דאס איז תנינא, איז א אפענע משנה. ס'איז משנה בכורות. איזהו בכור לנחלה ואינו בכור לכהנים. וואס ווי איז דא יעצט again אין די אין די תורה נוגע בכורים פאר צוויי הלכות. איינס איז א בכור פון זיין טאטע באקומט פי שניים. און די הלכה איז אז א בכור פון זיין מאמע איז א פדיון הבן. right? עס איז ביידע, ער איז unique נאר א בכור פון די טאטע, ער איז unique נאר א בכור פון די מאמע. און זיי האבן פארשידענע אנדערע הלכות וואס זענען נפקא מינה. יעצט זאגט די זאגט די גמרא, זאגט די משנה, אז ס'דא א בכור וואס איז נאר נוגע פאר פי שניים, און meaning מ'רעדט פון די זעלבע טאטע און מאמע, איז דא איין בכור, אבער ער גייט נאר ער גייט ירש'ן פי שניים אבער ער דארף ער גייט נישט האבן קיין פדיון הבן. וועלכע וואס איז דער case? הבא אחר נפלים, איינער וואס איז קומט נאך א נפל, so ס'איז געווען א miscarriage, so די קינד אדער א קינד וואס האט נישט געקענט לעבן, און די קינד נאכדעם, א פטר רחם איז ער שוין נישט, ווייל ס'איז געווען איינער אנדערש וואס פטר רחם מיינט אז ער איז געווען דער וואס האט געעפנט די רחם, ער איז געווען דער וואס האט וואס האט געמאכט די path כאילו פון די רחם, ער האט אויפגעעפנט, איז די צווייטע קינד איז נישט קיין פטר רחם וועגן דעם, א בכור פון זיין מאמע איז ער נישט, אבער א בכור פון זיין טאטע, וועגן דעם ער גייט באקומען פי שניים, אבער ער גייט נישט האבן קיין פדיון הבן. נו, פיין. יעצט שטייט אזוי, אף על פי שיצא ראשו חי, די ערשטע קינד, די קינד וואס לעבט שוין נישט, איז אפילו אף על פי שיצא ראשו חי, אפילו ער האט ארויסגעשטעקט זיין קאפ לעבעדיגערהייט, און נאכדעם או בן ט' שיצא ראשו מת, יא, איז דעמאלטס, דעמאלטס איז דער נפל, יא מ'רעדט פון דער נפל. יא, לאמיר לאמיר פארשטיין וויאזוי מ'דארף דא ליינען. אז די, לאמיר רעדן, אונז רעדן מיר יעצט פון די ערשטע קינד, נישט פון די צווייטע קינד. יא מ'רעדט פון הבא אחר נפלים. so דער נפל וואס אונז רעדן דא פון, איז א נפל וואס אפילו יצא ראשו חי. so אפילו ער איז, ער האט געהאט, לאמיר, וואס דו קענסט רופן א live birth, איז איז ארויסגעקומען לעבעדיגעהייט. איז אפילו אויך די ברודער וואס קומט נאכדעם איז נאך אלץ א בכור לנחלה. פארוואס? ווייל היות די קינד נעבעך האט נישט גע last, און ממילא, די פשט איז אזוי, אויב דו האסט, אויב אויב, נישט ביי ביי אלע גוים, אבער אויב ס'איז דא א געזונטע קינד וואס ווערט געבוירן, און נאכדעם איז ער געשטארבן, און די קינד נאכדעם איז נישט קיין, און באקומט נישט קיין פי שניים, right? לאמיר זאגן, ביידע זענען געווען זעכציג יאר אלט, יעצט איז זייער טאטע געשטארבן, און איין ברודער געשטארבן ווען ער איז sixty five, און איין ברודער איז sixty, איז די sixty year old, אפילו ער איז היינט די עלטסטע, גייט נישט באקומען קיין פי שניים obviously, right? און דו קענסט דאס אראפרוקן all the way פון sixty ביז zero. so, יעצט וואס איז די כלל אבער? די כלל איז אזוי, איז די ערשטע געווען א פארטיגע קינד, איז אויב אזוי, אויב איז ער א נפל, דאס מיינט אז ער האט נישט געקענט last ן, איז דעמאלטס איז אף על פי שיצא ראשו חי, איז אפילו די ערשטע איז געהעריג נארמאל געבוירן, דעמאלטס נאך אלץ איז די צווייטע ברודער א בכור ווייל די ערשטע קינד איז נישט געווען קיין בן קיימא. דאס איז אף על פי שיצא ראשו חי, אפילו ער איז ארויסגעקומען ביי דעם איז געווען א גוטע birth. און on the other hand פארקערט, אויב בן ט', בן ט' מיינט ניין חדשים, א perfect healthy baby, שיצא ראשו מת, וואס דאס, again, וואס דעמאלטס איז די, דאס אויב יצא ראשו מת, איז דעמאלטס די ברודער נאכדעם א בכור לנחלה. אבער טעמא דראשו מת, הא ראשו חי. וואס איז אויב א בן ט', בן ט' מיינט נישט קיין קראנקע קינד, א גאנצע פולע קינד, וואס איז יצא ראשו חי, וואס איז די הלכה דעמאלטס? הבא אחריו, בכור לנחלה נמי לא הוי, און נישט קיין בכור. אין אנדערע ווערטער, וואס זעט מען דא? בין איך אזוי, דא ווענדט זיך א בן ט' versus א נפל. אונז גיימיר דאס נוצן אלס די צוויי דאס. א בן ט' איז א געזונטע פארטיגע קינד. און אויב ער וואלט געהאט יצא ראשו חי, וואס וואלט געווען די הלכה? איז הבא אחריו, און נישט קיין בכור בכלל. פארוואס? ווייל דא איז דא בעצם אזוי ווי א זעכציג יעריגע קינד וואס איז unfortunately לא עלינו געשטארבן. ווען איז יצא ראשו חי הבא אחריו א בכור לנחלה? דאס איז נאר אויב ס'איז געווען א נפל, ס'איז נישט געווען קיין בן קיימא, ס'איז נישט געווען קיין בן ט'. דאס איז א צווייטע מעשה. אונז רעדן מיר נישט פון די מעשה. אונז רעדן מיר פון א מעשה פון לעצטע יאר איז געבוירן לעצטע יאר, איך געב דיך יעצט צוויי scenarios, יעצט איז געבוירן א יונגל, היינט איז געבוירן א יונגל, א יאר א האלב צוריק איז געווען צוויי situations, situation number one, אז ס'איז געבוירן געווארן נעבעך א קראנקע קינד, א נפל, און דעמאלטס אפילו יצא ראשו חי, אפילו געבוירן אינגאנצן, און ער האט געלעבט 2 טעג, נישט קיין נפקא מינה, איז ער געשטארבן הבא אחריו איז בכור לנחלה. Situation number 2, א בן ט', א געזונטע קינד, נעבעך, טראגעדיע, די געזונטע קינד איז געשטארבן, איז דעמאלטס אזוי, אויב די קינד איז געבוירן יצא ראשו חי, איז די כי בא אחריו איז גארנישט, נישט בכור לנחלה, נישט בכור לגארנישט. אבער אויב יצא ראשו מת, על כל פנים וואס זעט מען דא? אז וואס הייסט געבוירן? וואס הייסט געבוירן to the point וואס נאכדעם איז די בא אחריו נישט קיין בכור? געבוירן מיינט יצא ראשו. איז אויב אזוי פארוואס דארף איך האבן א משנה אין חולין וואס זאגט מיך אז א בהמה, וואס איז די גאנצע משנה וויכטיג? זאגט די גמרא, וכי תימא אשמועינן באדם וקא משמע לן בבהמה, מען דארף האבן סיי א משנה ביי אדם וואס דאס זענען בכורות, און סיי א משנה ביי בהמה דא אין חולין, פארוואס דא אדם ובהמה לא יליף, אז מען קען נישט ארויסלערנען א מענטש און א בהמה וואס זענען צוויי אנדערע מציאות'ן, פארוואס זענען זיי צוויי אנדערע מציאות'ן? דאין פרוזדור לבהמה. פשט איז אזוי, א בהמה האט נישט קיין פרוזדור, א בהמה ווערט געבוירן איז די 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 ילוד איז גלייך exposed, ער קומט גלייך ארויס, און ממילא יצא ראשו איז א פארטיגע לידה, למשל כן א מענטש, א מענטש איז איז די איז די רחם נישט exposed, ס'איז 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 דא א פרוזדור, פרוזדור איז כאילו ווי א hallway, ס'קומט ארויס צווישן די פיס, ס'איז נישט אינגאנצן, ס'איז נישט exposed די מינוט פון די לידה, און ממילא קען זיין יציאת ראשו הייסט נישט קיין לידה. יציאת ראשו איז נאר א לידה ביי בהמה ווייל די second וואס יציאת ראשו איז ער דא. מה שאין כן ביי א מענטש, היות דא א פרוזדור איז יציאת ראשו נישט קיין לידה וועגן דעם קענסטו נישט ארויסלערנען בכור אדם ובכור בהמה. און פארקערט ווען עס איז נאר געשטאנען בכור אדם איז אויך קא משמע לן בהמה. פארוואס דא אדם ובהמה לא יליף דאין פרו איז אזוי אדם בהמה לא יליף דאין פרוזדור לבהמה בהמה אדם לא יליף דחשיב דחשיב פרצוף פנים דידיה. די גמרא איז זייער פשוט, כ'וועל זאגן פארוואס. ווייל א מענטש האט א פרצוף. א בהמה האט נישט קיין פרצוף. קען האבן א פנים, האט נישט קיין פרצוף. יא, ער האט נישט קיין, ס'איז גארנישט. ס'איז meaningless, די קאפ פון די בהמה איז אזוי ווי די פיס פון די בהמה, וואס איז א נפקא מינה? א מענטש איז יציאת ראשו איז א לידה. ווייל דעמאלטס דאס מיינט די מענטש איז אנגעקומען. ווען די ראש איז אנגעקומען. א בהמה וואס איז די ראש אנגעקומען די פיס איז אנגעקומען. און ממילא וואלט ווען עס וואלט נאר געשטאנען אדם וואלט איך נישט ארויסגעלערנט בהמה, וואלט איך געזאגט די בהמה דארף האבן די גאנצע גוף. און די קאפ איז נישט גענוג. איז וועגן דעם זאגט די גמרא, פיין דאס איז נישט קיין קשיא, איך דארף האבן א משנה ביי בכורות, איך דארף האבן א משנה ביי ביי חולין, און יעדע משנה איז וויכטיג, און וועגן דעם דארף יא שטיין די סיפא פון די משנה בכורות. גמרא, דאס איז נאכאלץ נישט גוט, פארוואס הא נמי תנינא? איך האב א אנדערע משנה ביי ביי בהמה, פארוואס? שליה שיצאה מקצתה, אסורה באכילה. און כסימן ולד באשה כך סימן ולד בבהמה. אז די שליה, די שליה די sac וואס אין דעם איז די קינד, איז אויב אביסל דערפון איז ארויסגעקומען פון פאר די שחיטה, איז און די קענסט נישט זען וועלכע part מיט שליה, ממילא קען זיין בעצם איז די קאפ, איז די הלכה איז אויב מקצת שליה איז יצא פאר די שחיטה, איז דעמאלטס איז עס איז עס טאר מען עס נישט עסן. און די משנה רעדט אויס אז כסימן באדם כ כ אז די זעלבע סימנים איז דא ביי ביידע. און ממילא שטייט שוין אין די משנה בעצם א בפירוש'ע משנה אז די דין איז אז יציאת ראשו איז איז א איז א איז א לידה ביי באדם און ביי בהמה. ממילא וואס דארף איך האבן די משנה אין חולין? מרי אמר רבי שלמה החזירו דרישא פיין. יא. איז אזוי, זאגן מיר אזוי. איז ממילא, ווי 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 שטייען מיר אונז דא at this stage? At this stage די גמרא האט אנגעהויבן מיט א הלכה פון רב. רב האט געזאגט, א בהמה וואס שטעקט ארויס די האנט, איז יענע האנט טאר מען נישט עסן. זאגט די גמרא פארוואס שטייט החזירו אויב אזוי? איז אויב אזוי זאג נישט החזירו, החזירו איז irrelevant. גמרא וואך וויל דאך זאגן החזירו בראשו. אז אפילו החזיר ראשו איז נאך אלץ נישט געווען א לידה. זאגט די גמרא יעדער ווייסט דאס. ס'איז אפענע משנה בכורות אז אז יציאת הראש איז איז א לידה. זאגט די גמרא זאגט די גמרא ניין. איך וואלט נישט ארויסגעלערנט אדם פון בהמה, און ממילא איך דארף האבן די די משנה זאגט יא א חידוש. ראשו איז א חידוש. זאגט די גמרא ס'איז דא נאך א משנה וואס deliver ט דער חידוש פון ראשו, די משנה ביי שליה. און ממילא, וואס דארף איך האבן די גאנצע סיפא פון די משנה? אויב איך דארף נישט האבן די סיפא פון די משנה, דארף איך נישט האבן די החזירו פון די רישא. אמר אי אמרת בשלמא החזירו דרישא דווקא, תנא סיפא דרישא. אלא אי אמרת לא דרישא דווקא ולא דסיפא דווקא, למה לי למתנייה כלל. דא ווי די גמרא קומט צו צו די קשיא, די גמרא איז זייער simple. אונז האבן עס אויסגערעדט א second צוריק. פשט אזוי, בשלמא אויב איך גיי נישט לערנען ווי רב. איז דעמאלטס האב איך א gorgeous מהלך. פשט איז אזוי, אויב לאמיר לערנען נישט ווי רב פאר א second, און אונז גיימיר זאגן אז די משנה זאגט א מורא'דיגע חידוש, א בהמה האט ארויסגעשטעקט זיין האנט פאר די שחיטה, און ער האט צוריק אריינגענומען די האנט פאר די שחיטה, און די הלכה איז יעצט מעגסטו עסן די האנט, ווייל היות די האנט איז געווען החזירו. יא? וואס שטייט אין די משנה? בהמה מקשה לילה דהוציא את ידו והחזירה מותר באכילה, וואס מיינט מותר באכילה? די האנט איז מותר באכילה. נו, איז די רישא קומט מיך זאגן א ריזיגע חידוש, אז אפילו א האנט וואס איז געווען אינדערויסן פאר די שחיטה, איז נאך אלץ מותר אויב ס'איז געווען בשעת די שחיטה אינעווענדיג. און איינמאל ס'שטייט די רישא החזירו, שטייט שוין סיפא אויך החזירו. אפילו די סיפא איז נישטא קיין שום חידוש ווייל אונז ווייסן מיר פון משניות און בכורות און חולין, מען ווייסט כל מיני משניות וואס זאגן אז יציאת הראש איז כילוד, און מען מעבר פאר אייער וואס דארף שטיין אז והחזירו את ראשו, וואס שטייט די היות די רישא זאגט מיך א באמבע חידוש אז אפילו א יד וואס איז געווען חוץ למחיצה איז מותר באכילה אויב בשעת שחיטה איז געווען אינעווענדיג, פיין, איז איידער תנא רישא תנא נמי סיפא. אבער אויב דו זאגסט רב קומט יעצט זאגן אז אויב החזיר את ידו טאר מען נישט עסן ידו, איז אויב אזוי די רישא ידו החזירו איז irrelevant ווייל אין any case טאר מען נישט עסן די ידו, און אין די סיפא די החזירו איז irrelevant ווייל אין any case ווייס איך פון טויזנט משניות אז די הלכה איז אז החזיר את ראשו איז כילוד לכל דבריו, איז אויב אזוי לא רישא דווקא ולא סיפא דווקא, איז אויב אזוי די גאנצע זאך איך ווייס נישט וואס די גאנצע משנה טוט דא. גמרא לא. לעולם איך האלט זיך ביי מיינס, זאגט די גמרא, איך ווער נישט נתפעל, א איבער. I stand my ground. לעולם דאס וואס שטייט אין די משנה מותר באכילה מיינט אז די האנט איז נישט מותר באכילה, נאר די איבר איז מותר באכילה. איי, הקדמנו נחמן יצחק, לא נזרע אלא למקום חתך, הכא נמי לא נזרע אלא למקום חתך. אז עס וועט זיין א נפקא מינה צו החזיר אדער לא החזיר, בנוגע די קליינע פיצי חלק אין די האנט וואס איז וואס איז נישט אין די רחם אבער איז נישט exposed, איז אין די מקום חתך, איז אינצווישן. so מעג מען יענץ עסן אדער נישט? יענץ גייט זיך ווענדן אויב החזיר את ידו אדער נישט החזיר את ידו. אויב החזיר את ידו גייסטו מעגן עסן די מקום חתך, ווייל ווייל למעשה איז עס קיינמאל נישט ארויסגעקומען אינגאנצן. אבער אויב לא החזיר את ידו, איז דעמאלטס ווען דו גייסט אפטשאפן די האנט גייסטו אויך דארפן אפטשאפן נאך צוויי inches וואס איז נישט געווען אין די רחם. ניין, נישט שווער צו וויסן. ניין, אויב ס'איז צוריק געגאנגען, איז דו קוקסט וויפיל עס האט זיך ארויסגעשטעקט. דו ביסט דאך געווען דא, דו ווייסט וויפיל ס'האט זיך ארויסגעשטעקט. איז, איז, איז אויב החזיר את ידו, עס איז נאר אפשניידן יענע area, לאמיר זאגן אפשניידן נאך א אינטש, פיין, איז זיין א פרומער. אבער אויב לא החזיר את ידו, אויב, אויב לא החזיר את ידו, meaning אויב לא החזיר את ידו טשאפסטו אפ, זעסט דאך קלאר ווי ס'איז, און טשאפסט אפ אויך די מקום חתך. אבער אויב החזיר את ידו, איז מעגסטו עסן מקום חתך, דארפסטו נאר אפשניידן ממש וואס האט זיך ארויסגעשטעקט. תא שמע, בהמה מקשה לילה דהוציא את ידו והחזירה ואחר כך שחט את אמו, מותר באכילה. שחט את אמו ואחר כך החזירה, אה, וואס איז אויב ס'האט מחזיר געווען די האנט נאך נאכדעם, אסור באכילה. אה, די ברייתא איז זיכער דלא כרב. איין מינוט, לאמיר ליינען ווייטער נאכדעם וועל מיר זיך אפשטעלן. הוציא את ידו וחתכה, ואחר כך שחט את אמו. יא, ס'איז די ברייתא, ברייתא זאגט אזוי, הלכה number one, איינער שעכט א בהמה און די איבר הוציא את ידו והחזירו, מותר. און מותר, איך זאג זאג דיך יעצט, די פשט פון די ברייתא מיינט זיכער אז די האנט איז מותר, ווייל די נעקסטע הלכה איז אז אויב לא החזירו איז אסור באכילה, וואס מיינט לא החזירו אסור באכילה? ס'מוז רעדן פון די האנט ווייל די איבר איז מותר, ווייל אזוי איז געשטאנען אין די משנה. so, וואס מיינט עס? די משנה, די ברייתא לכאורה ממש לא כרב. אז, וועגן דעם ברענגט עס די גמרא דא, יא? אז, איז אזוי, אויב, הלכה number one, מען שעכט די בהמה, די האנט איז אינדערויסן, בשעת די שחיטה. די הלכה איז, די האנט איז אסור. ער האט צוריק אריינגענומען, אונז הלכה number two. הלכה number one איז געווען, אויב ער האט צוריק אריינגענומען איז מותר באכילה. די דריטע הלכה איז, וואס איז אויב די בהמה איז מקשה לידה, און פאר איך האב געשחט'ן די מאמע, האב איך אפגעטשאפט די האנט. so יעצט האב איך א פיס פון די בהמה, נאכדעם שעכט איך די מאמע, די הלכה איז אז הוציא את ידו וחתכה ואחר כך שחט אמו שבחוץ טמא ואסור, so ס'איז טמא און אסור, ס'איז טמא אלץ נבילה I guess, יא ס'איז אבר מן החי, און אבר מן החי איז טמא, און אזוי ווי נבילה, און אויכעט ושבפנים טהור ומותר. שחט את אמו ואחר כך חתכה. so again, דא רעדט מען פון א יד וואס איז געווען exposed בשעת די שחיטה. אבער איך האב עס נישט אפגעטשאפט פאר די שחיטה, איך האב עס אפגעטשאפט נאך די שחיטה. איז א בשר מגע נבילה דברי ר' מאיר, וחכמים אומרים מגע טריפה שחוטה. so חכמים, so ר' מאיר האלט אז די זעלבע זאך. היות דאס איז געווען exposed בשעת די שחיטה און איך מעג עס קיינמאל נישט עסן איז נישט ניתר געווארן בשחיטה. אויב עס איז נישט ניתר געווארן בשחיטה איז עס אבר מן החי. און ממילא איז מטמא, אין אנדערע ווערטער לויט ר' מאיר נישט קיין נפקא מינה ווען דו טשאפסט אפ יענע exposed חלק. יענע exposed חלק גייט אייביג זיין א וויילע מטמא און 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 א פראבלעם. לויט די חכמים טארסט עס טאקע נישט עסן, אבער ס'איז נישט אבר מן החי. ס'איז מגע טרייפע שחיטה. זאג מיר על כל פנים, פאר מ'גייט focus ן אויף די רעסט פון די ברייתא, קתני מיהא רישא הוציא עובר את ידו והחזירה ואחר כך שחט את אמו מותר באכילה. מאי לאו אאיבער? נישט ווי רב, זאג מיר לא אאיבער. זאג מיר אי אאיבער, אימת אאיבער שחט את אמו ואחר כך החזירה אסור באכילה, ואיבער מאי אסור? איז אויב אזוי, לכאורה איז דאס א checkmate אויף רב. פארוואס? ווייל ס'איז מוכרח אין די ברייתא אז די ברייתא רעדט פון די יד, ער רעדט נישט פון די עובר, ווייל די עובר איז מותר לכולי עלמא אפילו הוציא את ידו. און ממילא מוז זיין אז מ'רעדט דא אסור און מותר רעדט מען פון די יד, אויב אזוי שטייט אין די רישא די ערשטע הלכה אז אויב החזיר את ידו קודם שחיטה איז מותר באכילה, נישט ווי רב, די משנה נישט ווי רב, די ברייתא נישט ווי רב, checkmate. און not so fast. רב נחמן בר יצחק לא נצרכה אלא למקום חתך רב נחמן לא נצרכה אלא למקום חתך. ווען מען רעדט דא פון אסור און מותר מיינט מען נישט אסור און מותר אויף די יד און מיינט נישט אסור און מותר אויף די בהמה. מען רעדט פון אויף די מקום חתך. און דאס גייט זיין א נפקא מינה צו החזיר את ידו צו לא החזיר את ידו. אויב החזיר את ידו איז די מקום חתך וועט אויך זיין מותר ווייל ס'איז קיינמאל נישט exposed געווארן ס'איז צוריק אריינגעגאנגען איז נתר געווארן בשחיטה. אבער אויב נישט וועט עס בלייבן אסור. זאג מיר איני, והא קאתי רב אבימי. וכי אתא אבימי מבי חוזאי, אתא ואייתי מתניתא בידיה. אבימי מבי חוזאי האט געברענגט א ברייתא וואס זאגט אזוי, פרסה החזיר אכול. החזיר, זעסט ווי איך ליין? געפערליך. פרסה החזיר אכול, פרסות החזיר אכול. סאו לאמיר זען וואס שטייט דא אין די פסוק. וכל בהמה המפרסת פרסה בשעת שסע שטייט פרסות. מה לגירא בבהמה אותה תאכלו. שטייט פרסה און שטייט פרסות. okay. פרסה החזיר אכול. פרסות החזיר אכול. okay. נו. יא. מאי לאו החזיר פרסה אכול פרסה. יא, לכאורה קען קען די מסתמא די ברייתא מיינט צו זאגן אז אויב די פרסה איז געווען אינדרויסן, די פיס איז געווען אינדרויסן און ער האט צוריק גענומען, מעג מען יעצט עסן די פרסה. נישט נאר מען מעג עסן די בהמה. דאס וואס שטייט פרסה החזיר אכול מיינט אז מען קען עסן די פרסה, נישט נאר מען קען עסן די בהמה. מרא לא. החזיר פרסה אכול עובר. מרא אי עובר, מאי איריא החזיר אפילו לא החזיר נמי. רב נחמן בר יצחק לא נצרכה אלא למקום חתך, דא איז די מקור פון רב נחמן בר יצחק. יא, און פון דעם האט מען עס exported צו די אנדערע צוויי cases. אז אז די מקום חתך אין די פרסה כאילו, דאס קענסטו עסן אויב החזיר. גמרא והא תרי קראי קא נסיב לה. אבער ס'איז דא צוויי פסוקים, האסט געזאגט צוויי מאל, איינמאל פרסה איינמאל פרסות. וואס דארפסטו האבן ביידע? איך דארף נישט האבן ביידע פון מקום חתך. נו, איז מאי לאו חד לאבר וחד למקום חתך. meaning פון די ערשטע וואלט איך נאר מרבה געווען די מקום חתך, אבער יעצט עס שטייט נאכאמאל בין איך מרבה די גאנצע אבר. גמרא לא, חד למקום חתך וחד לקלוט במעי פרה ואליבא דרבי שמעון. איינס איז לקלוט במעי פרה, ס'איז א גאנצע נייע הלכה. וואס מיינט דאס? דאס מיינט אז לקלוט במעי פרה, דאס מיינט אז ס'איז א בהמה וואס איז נישט מפריס פרסה, וואס איז געבוירן ביי א פרה אינדערהיים, right? יא, ס'איז געבוירן ביי א פרה אינדערהיים, מ'זעט אז די, ס'האט נישט קיין פרסות, אבער מיט דעם אלעם היות ס'איז במעי פרה, איז דעמאלטס איז די איז עס מותר, כאילו אויב א פרה געבוירט א בהמה וואס איז נישט קיין מפריס פרסה, איז עס מותר. ואליבא דרבי שמעון דאמר, קלוט בן פרה, ואליבא דרבי שמעון דאמר קלוט בן פרה אסור, הני מילי היכא דיצא לאויר העולם, אבל במעי אמו שרי. און איי, ר' שמעון זאגט אז ס'איז אסור, און ממילא לויט אים וואס טוסטו מיט די פרסות, קענסט מיר נישט זאגן אז די פרסות קומען מרבה זיין א קלוט בן פרה, ווייל א קלוט בן פרה איז דאך נישט מותר, קום איך דיך זאגן אז די הלכה איז נאר אויב ס'איז געבוירט, אבער אויב ס'איז געבוירט נישט, איז דעמאלטס איז עס מותר בשחיטה, פשט איז אויב ס'איז געבוירט איז דעמאלטס איז דא דא א מין בעל חי וואס איז נישט מפריס פרסה, די תורה אסר'ט פונעם עסן, און וועגן דעם טאר מען עס נישט עסן, אבער דאס איז נאר אויב ער ווערט געבוירן, אבער אויב ווערט ער נישט געבוירן איז ער א שטיקל פלייש במעי פרה, איז דעמאלטס קום איך דיר זאגן א חידוש אז אפילו בדרך כלל א בהמה וואס זעט אויס אזוי און די בהמה גופא אויב ווערט עס געבוירן גייט מען עס טאר נישט טארן עסן, דארף איך האבן א עקסטערע פסוק וואס זאל זאגן אז פשט אזוי, פארקערט, די שתי פרסות דארף מען נאר האבן לויט רבי שמעון. ווייל לויט די חכמים דארף מען עס נישט האבן, ווייל לויט די חכמים אז אפילו ווער ס'ווערט געבוירן, meaning, ס'קען זיין, איך ווייס נישט, אבער ס' sound, יא, אזוי זאגט, אזוי הייבט אן תוס', קען זיין ס'איז רש"י אויך, אבער אזוי זאגט תוס', אז איך דארף האבן די פסוק נאר לויט רבי שמעון, אז לויט, ווייל לויט די רבנן איז עס מותר. איז עס מותר ווייל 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 ס'איז א יוצא מן הטהור. אבער לויט רבי שמעון וואס זאגט אז א בהמה וואס איז נישט קיין מפריס פרסה וואס ווערט געבוירן טאר מען נישט עסן, דארף איך האבן א פסוק אז דאס איז נאר ווען ס'ווערט געבוירן, אבער ווען ס'איז במעי אמו שתי פרסות איז דעמאלטס איז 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 מעג מען עס עסן אויב ס'איז קיינמאל נישט ארויסגעקומען. פיין, גיימיר דא stop ן ווייל ס'איז דא צוויי פאסטנס מיט ברוגז אויגן. יעצט לאמיר דא לאמיר דא לאמיר דא פארשטיין פון וואס מען רעדט, די סיכום. אונז האבן געלערנט א משנה אז המקשה לילד ביי בהמה וואס פשט ידו והחזירה איז מותר. איז איז האמיר איין משנה מיט צוויי אפשר אפילו דריי ברייתות, וואס ווען איך וואלט אלעס געזען אן רב וואלט איך געזאגט אז אלע זאגן הלכה אז ווען עס שטייט מותר מיינט אז די האנט איז מותר צו עסן. און דעמאלטס וועט זיין א נפקא מינה צו ס'האט אריינגעברענגט די האנט קודם שחיטה אדער ס'האט אריינגעברענגט די האנט לאחר שחיטה. אויב ס'האט צוריקגעברענגט די האנט קודם שחיטה מעג מען עסן די האנט, אויב ס'האט נישט צוריקגעברענגט די האנט קודם שחיטה טאר מען נישט עסן די האנט. ראשו פארשטייט זיך נישט קיין מנין יא, די second יוצא ראשו איז חי ילוד לכל דבר און מ'דארף האבן זיין אייגענע שחיטה. קומט אבער רב זאגן אונז זעמיר wrong. זאגט רב, אויב הוציא את ידו חוץ למחיצה, די האנט טאר מען נישט עסן. איז אויב אזוי וואס טוט מען מיט אלע דריי ברייתות זענען משמע פארקערט? אמר רב נחמן בר יצחק למקום חתך, אז די שאלה איז אזוי, וואס איז בנוגע די פלאץ וואס איז נישט אין די רחם אבער ס'איז נישט אינדערויסן? איז אזוי, אויב החזיר את ידו קודם שחיטה מעג מען עסן יענע area, אויב לא החזיר את ידו קודם שחיטה טאר מען נישט עסן יענע area. דאס איז געווען די היינטיגע דף. ושלום.